I awo, Cadochi Kock ku deporte. E hoben Hodgkins tabata headlines aña pasá ora ku Florida a dun'el e oportunidat pa hunga den e tim di basketbòl. Pero mas grandi ta ku e hoben a haña oportunidat pa hasi su debut den tim di college. Hodgkins a hunga e último dos minütnan, no a notá ningun basket, pero a demostrá un bon defensa i na final a haña un standing ovation ya ku hunga basketbòl ku un banda di man so No ta nada, nada fácil. E competencia di atletismo conta cu participacion di mas cu 300 mucha. E competencia tabata pa muchanan cu ta miembro di un club y no miembro. E disciplinanan tabata coremento sprint y distancia largo, bula leu y tiramento di bala. Ganadornan miembro di club ta categoria A mucha muher Montserrat Willems, mucha homber Isaac Campaore. Categoria B, mucha muher El Junai Well, mucha homber Lion Harps y categoria C, cu ta mucha homber, Bo Bucart a bira ganador. Ta bayendo bon, mi ta kere cu atletismo nos tin mas participacion compara cu aña pasa, dus esey nos ta hopi contento cu nele. Idea di deporte escolar ta naturalmente pa introduci diferente deporte na e muchanan cu no ta miembro di club ainda pa asina pa mas muchanan ta ta practica deporte regularmente. Anto nos ta contento cu hopi mucha, hopi scol a inscribi, mientras cu nos ta sigui traha riba ofrece mas diferente deporte manera handbal, nos tambe ta spera di expande. Anto ya, pensando semper riba deportenan nobo pa muchanan haya oportunidad pa siña conoce diferente deportenan. E atletismo ta skol básiko so? Skol, skol básiko so. I e opkomst a weta di tur skol a presentá? Mi no ta sigur, mi no ta durf di bisa bo si tur skol a presentá, pero hopi skol sigur a presentá. Ta mas o menos 350 mucha a inskribí pa e aktividat di awe, dus esei ta bon. I e plannan ta pa sigui ku mas deporte eskolar, meneer Monique ta bisa. Ainda p'e aña aki tin mas aktividat di deporte eskolar? Sí, ainda tin mas aktividat. Despues tin vakansi di skol, dus nos aktividatnan tambe ta stòp. Despues nos ta bolbe sigui despues di e vakansi di Pasko ku deporte eskolar ta bin despues e temporada di e interkambio interinsular. Dus di hoy e programa ta sigui asina. E interkambio tambe ta pa skolnan básiko, tur? Skolnan básiko i skol avansá, pasobra nos tin programa di skol básiko i skol avansá, anto yoy ta dependé ya resultadonan, pasobra toevallig e finale di futbal a kabi tuma lugá, anto e ganadornan ta hunga na Aruba, nan tabata un tiki desapuntá, pasobra kla e muchanan ke biaha, pero na otro banda nos ta bisa nan bo sa wak di banda positivo, bo ta hunga na bo mesun pais, henter bo skol por bin apoyá bo, anto. Ya, bo famia tur hende por ta presente pa wak kon bosonan ta hunga. Dus asina e ta, ta ruleer kada aña e deporte ku e grupo ku ta biaha bishita e otro isla. Bon, pabien na tur e muchanan ku a logra gana i klasifiká pa representá Aruba den e weganan interinsular. I nos tin ku manda un pabien un biaha mas na Camila Dammers ku awe a tira su a tira promer perfect game den historia di weganan Centroamericano i del Caribe. Camila a tira wega di dos 59, Dos 47, dos 26, dos 27, 300, dos 57, un total di 1516 pent. Bon pa averahe di dos 52. Ta kibra record di high score y series record den historia di Centroamericano y del Caribe. Ta logra oro pa Aruba pabien na dirigentenan di Arba, familiarnan y tur cu a dedica hopi atencion pa prepara nos bolonan cu ta sigui saca nos cara pabien y mas pabien. Camila, dames ta nos deportista di aña, p'esei el a saca nos cara, Franci. Tremendo, bo tremendo. Nos ta hopi orguyoso di dje y nos kier sigui mira el progresa den e deporte aki. Mira Ronnie tira, bo. Dia cu Ronnie tira ta tey. El a coge tiki. El a waga, verdad? Ah, ya. Dia 35 cu ta drama mi den. Tey a pasa. Nos ta influencia tur hende. No, pero fuera chanza, e ta, e ta un tremendo dedicacion pasobra hopi biaha, bo a bisa, tin deporte cadochi, mane bowling hopi aña a keda Wanneer foi picture. Anto fe ora ku bo wak e muchanan ke keda nan si keda train konstant anto e ku nan a kuminsá resultado for par di aña atras anto awor bo ta wak e frutonan ta kada bes ta yega mas alto. Hopi bon. Si tur kos ta bon, mañana nos ta kombersando kuné, pues televidentenan nos ta E no invitá por a bo. mantené sekreto No, mas. no, boso tin ku Ai, wak. ai, ai. Mi ta mi ta emoshoná i mi ta hopi orguyoso di dje. Mi ta purá pa kombersá kuné. Ke men mañana nos tendel e sigur den Noticia Wenochi. Danki Danki Kadochi. Kadochi.